Nú ætlum við að renna okkur í fyrsta hlutan af þriðja kaflanum úr bókinni Eðlisfræði 1, en þessi kafli fjallar varma og veður. Fyrst ætlum við að kíkja aðeins á massa, rúmmál og eðlismassa. Massi er mælikvarði á efnismagn hluta, þar að segja, úr hve miklu af efni hluturinn er gerður. Og það er í beinum tengslum við hve margar sameindir mynda hlutin. Stórir hlutir, við þurfum fleiri sameindir í stóra hluti heldur en litla. Þar af leiðandi eru stórir hlutir með meiri massa heldur en litlir hlutir. Við mælum massa í kílógrömmum eða grömmum eða milligrömmum eða hvaða forskeyti sem er fyrir framan grömm. Það er í raun þannig að í daglega lífinu tölum við þyngd í kílógrömmum, en í eðlisfræði þá er þyngd allt annað. Þyngd er mælikvarði á þyngdarkraft sem er mældur í newtonum. En í eðlisfræði tölum við massa í kílógrömmum. Ef við viljum finna eðlismassa þá þurfum við að finna rúmmál. Og rúmmál er bara hvað við þurfum mikið af til dæmis vökva eða lofti til þess að fylla upp í hlutin. Hvað er mikið pláss innan í hlutin. Og við tökum þessa ferðatösku hérna, hún er nokkuð reglulega í laginu, við skulum ímynda okkur, hún sé alveg ferningur, ekki með svona rúnnuð horn. Þá er þetta bara lengd, sinnum breidd, sinnum hæð. Og setjum inn tölur í til dæmis sentimetrum, þá fáum við út rúm sentimetra. Ef við setjum inn metra, þá fáum við út rúm metra. Fyrir eftir hvað hluturinn er stór, hvaða einingu er gáfulegast að setja inn hverju sinni. En hvað ef við erum með hluti sem eru óreglulegir í laginu, svo til dæmis steinn? Það er útiloka mál að ætla að fara að reikna rúmmál til dæmis óreglulegs steins með reglustiku. Við getum fengið alveg svona einhver áætlun, en það er mjög ónákvæmt. Þá þurfum við að fara að gera eins og Aristóteles gerði hérna í gamla daga, þegar hann fór í bað og sá að vatni flæddi upp úr. Við setjum hlutin bara í vatn. Og þá er ágætt að nota svona ílát eins og er á myndinni hérna, þetta heitir yfirfallsker. Að ef við fyllum það og látum buna út úr, látum vatni buna bara í vaskinn og setjum svo mæliglas undir þegar allt vatnið er farið, þannig að yfirborð vatnsins er akkurat hér, setjum steinin ofan í og mælum hvað það bunar mikið út úr. Og rúmmálið á vatninu sem bunar út úr er þá jafnt rúmmál steinsins sem fór ofan í, er það ekki? Og við þurfum að passa að vera með mæliglas af heppilegri stærð og allt það. Og með yfirfallsker sem að steinnin eða það sem við erum að mæla kemst ofan í, það verður að fara alveg á kaf. Eðlismassi er nefnilega mælikvarði á þéttleika frumeindana. Það er að segja, ef við erum með jafn stóran kubb af einhverjum tveimur efnum, að þá segir eðlismassin okkur hvor kubburinn er massa meiri. Og við þurfum að vita massan og rúmmálið til þess að geta fundið eðlismassa, því að eðlismassi er jafnt og massi deilt með rúmmáli. Við þurfum sem sagt bara að reikna rúmmálið eða mæla það með yfirfallskeri eins og ég nefndi áðan, skella hlutnum svo á vog og finna þannig massan eða vikt og þá getum við deilt. Og það er eins með þessa formúlu eins og allar formúlur. Við getum breytt umreiknað, við getum fært r-ið yfir jafnaðarmerkið og líka m-ið og þá umskrifast formúlan. Ef við færum til dæmis r-ið yfir þá fáum við m er jafnt og e sinnum r. Þurfum við að nota reglur algebrunar. En út frá eðlismassa þá getum við sagt að hlutir fljóta í vökva ef að eðlismassi þeirra er minni en eðlismassi vökvans. Hérna sjáum við ís fljótandi á Jökulsárlóni. Hann flýtur vegna þess að ísinn er þó það sé sama efni, þá er loft inn á milli í ísnum og sameindirnar ekki eins þétt saman, sem gerir, þó það séu með jafnvel sama massa, þá tekur ísinn meira rúmmál. Og þess vegna er
eðlismassi íssins minni en vökvans, þess vegna flýtur þetta. Það skiptir engu máli hvort að vökvinn er vatn eða eitthvað annað. Ef eðlismassi vökvans er meiri en eðlismassi hlutarins, nú er ég búinn að snúa þessu við, þá flýtur hluturinn. Það skiptir engu máli á hvorn veginn við segjum þetta. En þá er þessu lokið.